Юҡҡа борсолма, Сәмәкәй, ҡана алдым ярҙам итәм. Бәй, һин кем тағы? Тауышы сыға, үҙе күренмәй. Мин бында үтергә мөмкинме? Үт, үт, оялма. Сенәргә рәхим ит. Атың кем? Ҡайҙан килдең? Мин Аскар, миңә 6 йәш, мин Өфө ҡалаһында йәшәйем. Бына Сәмәргә тип һүрәттәремде алып килдем. Ней, ней, Аскар, тәүҙә өҫтәлде тәртипкә килтерәйек инде. Шунан һүрәттәреңде ҡарарбыҙ. Хәҙер, хәҙер, тиҙ генә йөрөштөм. Күренеп тора, эшкә шәпһең. Ҡарап ҡарайыҡ, һүрәттәрең нисек икән? Нисек, барамы? Тек, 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 аңлашылды. Һин иллюстрация төшөрөргә яратаһың икән. Юҡсы, һүрәттәрҙе мин әкиәт буйынса эшләнем. Беләһеңме, Сәмәкәй, мин әкиәт тыңларға яратам. Шуға әсәйем миңә гел әкиәт һөйләй. Ҡайһы әкиәт оҡшай, шуға һүрәт эшләйем. Ана шул иллюстрация була ла инде. Иллюстрация тип әкиәттәр, хикәйәләр, шиғырҙар буйынса төшөрөлгән һүрәтте әйтәләр. Ә мин белмәгәйнем. Ҡайғырма, һин бит әле бәләкәс. Йә, һөйлә, һүрәттәреңде ниндәй әкиәт буйынса эшләйһең? Был һүрәтте мин төлкө менән торна әкиәтенә эшләнем. Вәт шәбәй! Ә был тирмә, тирмә, тирмәкәй әкиәтенә. Ҡалай сағыу һүрәт? Шиғырын һөйләйемме? Әйҙә. Тирмә, тирмә, тирмәкәй, был тирмәлә кем йәшәй? Мин йүгерек ҡуянмын, үлән ашап туйырмын. Тик өйөм юҡ, булған нисек тыуҙырмын? Ә был ете кәзә бәресе һәм бүре әкиәтенә. Вәт шәбәй, ә? Белмәйем тигән була бит әле. Бәләкәс кенә башыңа ул тиклемде нисек һыйҙырҙың, ә? Бер нәмәһе лә ауыр түгел. Әкиәт тыңлайым да һүрәт эшләйем. Ололар ярҙам итәме? Һүрәт эшләргә тием? Юҡсы, мин рәсемде үҙем төшөрәм. Ышанмаһаң, хәҙер эшләп күрһәтәм. Йә һуң, теләгән әкиәтеңә, теләгән һүрәтеңде эшлә. Алтын мөгөҙлө боланды төшөрә. Бына уның мөгөҙө. Бына уның кәүҙәһе. Бына уның тояҡтары. Ә был ҡойроғо. Хәҙер мин уны буяйым. Хәҙер ағастарҙы төшөрәм. Бына эшләп бөттөм. Был алтын мөгөҙлө болан. Әллә-лә-лә-лә-лә-лә! Ҡулдарыңа күҙ ҙә эйәрмәй хатта. Рәсемең тегене Аҡбуҙат Нуржалындағы һүрәттәргә оҡшап тора. Асҡар, һинең Аҡбуҙат Нуржалын күргәнең бармы? Журнал Сәмәкәй. Беҙгә уны өйгә алып киләләр. Матур һүрәтле журнал. Белмәгәнең юҡ икән. Шундай отҡор малайҙы үҙем менән, аһа, сәйәхәткә алмай булмаҫ инде. Сәйәхәткә? Эйе, Аҡбуҙат Нуржалын сағыу һүрәттәр менән биҙәүсе рәссам Сулпан Билалова янына. Ана, рәссам Сулпан Билалова ошо инде. Белгең килһә, Асҡар, Сулпан апайҙың һүрәттәре, иллюстрациялары хәтәр шәп. Шундай сағыу һүрәттәр эшләгән өсөн уға Шәйехзада Бабич премияһы биргәндәр. Ул премияны бөтәһенә лә бирмәйҙәр. Иң, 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 иңдәргә генә. Бына шундай шәп рәссам менән Кем? Мин Семәкәй, Семәр тапшырыуынан килдем. Һынлы сәнғәт донъяһы менән таныштырып йөрөйөм. Ана, Асҡар исемле бәләкәсте лә эйәртем. Һаумыһығыҙ, Сулпан апай. Һаумы, Асҡар. Иллюстрациялар төшөрөргә ярата ул. Тел төбөңдө аңланым, Сәмәкәй. Һеҙҙе нәмә ҡыҙыҡһындыра аңланым. Нисек һүрәт төшөрәм журналларға, китаптарға. Шулай бит? Тап шулай, Сулпан апай. Семәрҙе ҡараусы йәш рәссамдарға иллюстрация тураһында ентекләп аңлатығыҙ әле. Биҙәүсе рәссамдың эше бик тә ҡыҙыҡ. Мәҫәлән, мин нисек һүрәттәр эшләйем? Китаптар өсөнмө ул, журналға арналғанмы ул? Шул һүрәттәрҙе беҙ шулай итеп эшләйбеҙ. Башта беҙ уҡыйбыҙ. Балалар өсөн күп кенә әкиәттәр, шиғырҙар, хикәйәләр яҙыла. Һәм шул сюжетҡа ҡарап, рәссам башта уҡый, мәҫәлән, әкиәтте. Һуңынан уйға килеп сыға бер композиция, шунан ҡыҙыҡлы бер рәсем килеп сыға. Һуңынан рәссам ҡәләмдәрҙе алып, буяуҙарҙы алып, пумалаларҙы алып, шул композицияны эшләй ҙә башлай. Сулпан апай, Аҡбуҙатҡа ниндәйерәк һүрәттәр эшләйһегеҙ ул? Иң мөһиме эшләргә күңелле һүрәттәр. Балаларҙы алдап булмай. Балалар яраталар күңелле, сағыулы һүрәттәрҙе. Менә мәҫәлән, журналды бала алһа, иң башта йөкмәткеһен ҡарамай. Алдан артҡа ҡәҙәр асып һәр бер һүрәтен ҡарай. Һүрәттәре оҡшаһа, журналды йә китапты ҡабул итә. Ә һүрәттәре оҡшамаһа инде, ҡыҙыҡ түгел журнал килеп сыға. Шуңа, Асҡар, мин тырышам балалар өсөн эшләргә һүрәттәрҙе күңелле һүрәттәр булһын, сағыулы һүрәттәрҙән ҡояш нурҙары, бәхет нурҙары һибелеп торған шундай һүрәттәрҙе эшләргә тырышам балалар өсөн. Мәҫәлән, менә Буҙаттың бишенсе һанынан мына шундай һүрәт мин эшләнем. Мына башта ҡул менән эшләйем мына шундай һүрәтте. Һуңынан ул баҫыла журнал битенә. Һүрәттәр, Асҡар, матурлыҡҡа, изгелеккә тәрбиәләргә тейеш. Менә был һүрәттә аҡыллы ҡыҙыҡай амалай төшкән мында. Ул тәртипһеҙ, һаулыҡ һорашырға белмәй. Мына уҡытыусы апай килгән өйгә, аптырап ҡарап тора, күҙлеген сисеп. Ҡыҙыҡай һаулыҡ һораша, амалай һаулыҡ һорашырға белмәй. Һүрәткә ҡарап, һәр бер бала үҙенә фәһем алыр тип уйлайбыҙ. Сулпан апай, ә һеҙ ниндәйерәк иллюстрациялар эшләргә яратаһығыҙ? Мин төрлө әҫәрҙәргә иллюстрация эшләргә яратам. Әкиәтме ул, шиғырҙармы ул, хикәйәләрме ул. Иң яратҡаны инде нишләптер үҙемә күңелгә ята шиғырҙарға. Бәләкәй генә шиғырҙарға нисек иллюстрация эшләп була һуң ул? Шиғыр ҡыҫҡа була ул, тиҙ генә уйымда килеп сыға берәй композиция. Һәм ҡулым үҙе үҙенән ынтыла пумалаға, буяуҙарға. Сулпан апай, шундай сағыу, матур иллюстрацияларҙы ниндәй буяу менән эшләйһегеҙ ул? Бөтөн рәссамдар, иллюстрация эшләй торған рәссамдар, улар тырышалар эшләргә ҡағыҙ өҫтөндә. Һәм буяуҙар акварель буяуҙары. Шунда инде гуашь менән дә буярға була. Һуңынан инде ҡәләмдәр менән, фломастерҙар менән. Эшләп күрһәтегеҙ әле. Менә мәҫәлән, шундай Кәрим Булаттың шиғырын алайыҡ әле. Менә бесәй тураһында. Үтеп барған бесәйҙе аҡтырнаҡ ҡауҙы күреп, әллә ҡайҙа китте тип, артынан ҡауҙы өрөп, аҡтырнаҡтың уҫаллығы бесәйгә яраманы, ул хатта артына ла әйләнеп ҡараманы. Ҡалай ҡыҙыҡ. Әйҙәгеҙ әле шул бесәйне эшләп ҡарайыҡ әле бергә. Иң башта акварель буяуҙары ярата күп һыуҙы. Һәйбәт иттереп беҙ еүешләтәбеҙ ҡағыҙҙы. Яп-ялтыр булып тора ул. Һәм бесәйҙе зәңгәр төҫөндә эшләйек. Аншап зәңгәр ул. Балалар бит улар бик тә фантазияға бай. Ғүмерҙә булмаған бесәй уйлап сығаралар. Мына аның ҡолаҡтары, мында бороно була. Ҡағыҙ еүеш булғас, акварель буяуы үҙенән юл таба. Йомшаҡ булып шулай итеп тарала. Бесәй шаян, шуңа артҡы тәпиләренә баҫҡан. Ҡойроғо әйләнгән ошолай итеп. Артыҡ буяуҙарҙы бумалаға һеңдереп алабыҙ ошолай итеп. Ул хәҙер кибергә тейеш. Беләм, беләм. Сөнки бесәйҙең күҙен, моронон, тырнаҡтарын эшләр өсөн һүрәттең Эште дауам итәбеҙ. Менә аның үткер тырнаҡтары бесәйҙең. Ул бит этте яратманы, сығарған тырнаҡтарын. Танауын эшләйбеҙ. Танауын ниндәй төҫтә эшләйбеҙ? Белмәйем. Ал төҫтә эшләйек әле. Ҙур танауы шундай. Телен сығарайыҡ. Үҙе көлә, бесәй. Этте хәҙер ҡурҡыта ла, үҙе шатлана. Мыйыҡтарын оҙон эшләйек. Мына шундай беҙҙең бесәй килеп сыҡты. Бесәйенең ҡулына нимә тотторайыҡ, Асҡар? Һөйәк. Һөйәкме? Эйе. Ул бит этте еңеп алған, шулай бит, әйме? Әйҙә, һөйәкте эшләп алайыҡ әле. Менә шундай оҙон. Мына әле генә уҡыған шиғырға Булат Кәримдең мына мындай бесәй килеп сыҡты. Был иллюстрация шул шиғырға. Асҡар, Асҡар, ҡара әле, ҡалай шәп килеп сыға егет. Оҡшаймы? Эйе, оҡшай. Сулпан апай, һеҙ шулай уҡ балалар өсөн сыҡҡан китаптарҙы ла биҙәйһегеҙ, шулай бит? Әлбиттә, күп эшләргә тура килә. Журналда ғына түгел, ә китаптарҙы ла сығарабыҙ. Бына бында бер нисә китаптар ята. Күбеһе инде балалар өсөн арналған. Менә иң аҙаҡҡы ныҡ һәйбәт, матур китап сыҡты, Фәкиһә Туғыҙбаеваның шиғырҙары. Алтын асҡыс бүләкә. Йөкмәткеһе лә аның ҡыҙыҡ, һәм һүрәттәрен дә ҡыҙыҡ эшләргә мин тырыштым. Сенәргә күп һүрәттәр килә. Аҡбуҙатҡа йәш рәссамдар һүрәт ебәрәме? Балалар хат яҙалар, шунда уларҙың шиғырҙары, әкиәттәре һәм һүрәттәре ҙә була. Улар беҙгә ебәрәләр. Ә беҙ бына Семәргә килгән һүрәттәрҙе алып килдек, Сулпан апай. Шуларҙы ҡарап, бер нисә һүҙ әйтегеҙ әле. Шулаймы ни? Әйҙәгеҙ әле ҡарап алайыҡ. Ҡарағыҙ әле! Урал батыр! Азат Яугилдиндең һүрәте был. Мына был һүрәт ҡәләм менән эшләнгән. Ике төҫ кенә алған, һоро һәм ҡара. Был график рәүешендә эшләнгән матур һүрәт. Урал батыр еңеп бара күп башлы аждаһаны. Ҡайҙа, ҡайҙа, ҡайҙа? Кемдеке икән? Стәрлебаш районынан Гүзәл Нағимова эшләп ебәргән. Уға 11 йәш. Әтәс төшкән. Мына был һүрәт бик тә минең техникаға оҡшаған. Ҡарағыҙ әле, ҡағыҙҙы һәйбәт иттереп еүешләгән Гүзәл һәм асыҡ төҫтәрҙе алып еүеш ҡағыҙға бумала менән һалған. Йомшаҡ шундай һүрәт килеп сыҡҡан. Һәм кипкәс күҙен эшләгән, суҡышын эшләгән, тәпәйҙәрен эшләгән. Сағыу матур һүрәт килеп сыҡҡан. Тағы ла бер иллюстрация. Гуаш менән эшләнгән. Көйөргәҙе районынан Саша Осипованың рәсеме. Бөтөнләй оло рәссам эшләгән һымаҡ тойола. Был һүрәт композиция яғынан да бик уңышлы сыҡҡан. Беренсе планда, тип әйтәйек, бабай менән алтын балыҡ, мында һыу төшкән. Һәм икенсе план бар, өй төшкән. Ул өйҙә әбей көтөп тора бабайҙы. Һәм өсөнсө план бар, ололар әйткәнсә, перспектив план булып килеп сыға. Йыраҡ-йыраҡтан урман күренеп тора, зәп-зәңгәр булып. Бик тә уңышлы һүрәт тип мин уйлайым. Тәк, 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 тәк. Баймаҡ ҡалаһынан 8 йәшлек Зарема Истәкованың рәсеме. Асҡар, ҡара әле, таныйһыңмы? Тирмә, тирмә, тирмәкәй әкиәтенән. Эйе, мында ҡуян тирмә эсендә ултыра. Тирмә уның нәмәнән эшләнгән? Һауыттан эшләнгән. Был һүрәт эшләнгән акварель буяуы менән. Мында Зарема ҡуянын да күрһәткән, тирмәһен дә күрһәткән. Хатта тирмәнең тәҙрәһе лә бар мында. Мына шулай уйлап сығарған ул. Һәм мына шундай ҡыҙыҡлы сағыу һүрәт эшләгән. Бесәйле йорт тип атала был иллюстрация. Өфө ҡыҙы Лиза Афонкина эшләп ебәргән. Уға 6 йәш. Ысынлап та иллюстрация килеп сыҡҡан. Мында бесәйҙең өйө. Йәш рәссам хатта ҡояшты ла бик ҡыҙыҡ итеп эшләгән. Ҡарағыҙ әле, ниндәй ҡояш мында. Йылмайып тора, бесәйләргә ҡыуанып ҡарап тора тәҙрәнән. Был бесәйләр бик тә бәхетле йәшәйҙәрҙер ул. Был һүрәт гуаш менән эшләнгән. Сулпан апай, иң сағыу һүрәт кемдеке? Истәкова Зареманың. Мында бөтөн фантазияһын ҡулланып эшләнгән был эште Зарема. Әңгәмәгеҙ бик фәһемле булды. Рәхмәт һеҙгә, Сулпан. Һау булығыҙ, ҡәҙерле дуҫтарым. Тағы ла килегеҙ беҙгә ҡунаҡҡа. Мин яңынан-яңы иллюстрациялар эшләп һеҙҙе ҡыуандырырмын һәм мөғжизәле илгә һеҙҙе етәкләп алып барырмын иллюстрация аша. Һау булығыҙ, Сулпан апай. Хушығыҙ! Айзилә, Айзилә тием, беҙ шундай шәп рәссам менән осраштыҡ. Эй, донъяһын онотоп берәй ерҙә һүрәт төшөрөп ултыралыр әле. Хәҙер эҙләргә китәм. Миңә лә ҡайтырға ваҡыт. Сәмәмә бик оҡшаны. Дуҫтар!